Rimchaksoa sakantikon ia video-na, ia video-o free earning application-ko ra·baetajok. Ia application-an September-ni 27 tariko launch ong·gipa ong·a. Application-ni bimingkon minga Sunrun mo. Na·song ia application-o register ka·ai, an·tangni ripengskarangna share ka·ai, free kamina gita man·gen, tangka gongsa tekteko na·a bon·atna gita nangjawa. Anga angni Telegram channel-o update ka·mana, na·song jerangan angni Telegram channel-o donga, na·simang skang skang register ka·na gita man·enga aro angni payment proof-rangko iano skang man·soenga. Unigimin na·song jerangan angni Telegram channel-o join ka·kuja, na·simangba join ka·bo, video-ni description Telegram channel link on·atenga, na·simang join ka·bo mo. Unigimin ia application-ora maikai kam ka·genchim, maikai kamaigen aro mai dakna nangachim ia details na·simangna aganatgen, na·simang video-ko niangbo. Hai da·o joljol niangna. Video-ni description-o register ka·ani link on·atenga, na·simang video-ni description-niko register ka·ani link-ko check ka·na gita man·gen. Na·a link-ko click ka·ode indake rimbagen, na·a iano skangba register ka·na, iano na·a biming sebo, iano phone number gapatbo, iano password donbo, apsan password dontaibo, gimik gapatani ja·mano send OTP-ko sikdepatbo, uno nang·ni phone-ona OTP-ko sokbagen, OTP code-ko iano gapat. Gimik gapatani ja·mano register ia nikenga, register ka·atbo, nang·na register ong·gen. Ba na·a register ka·man·gimin dongengchimode iano sikdepe login ka·na gita man·gen. Register ka·atani ja·mano ba login-ko sikdepatani ja·mano indake ong·katbagen. Da·ode iano nang·ni phone number register ka·bako aro password-ko dokemina login ka·bo, open ong·baigen. Da·ode na·simangna indake open ong·bagen, na·a login ka·jokode, da·ode na·song iarangko nikna gita man·gen, na·song ia ku·sako nikna gita man·enga. Na·song ia skanggipakode, iakode na·song tangka nangjawa, free man·aigen mo, na·song ia rupees 0 nikenga, na·a iako briegenchimode salanti 11.24-ko salanti free free man·gen, ia buy 0 iako sikdepataibo, anga iako free-ko ra·gen. Da·ode ka·mao aro buy ingipa dongtaia, iako na·song sikdepatna gita nanggen, iako buy dakatbo. Da·ode purchase successful ong·aigenok nang·ni briade mo. Da·ode na·a iako ra·jokode salanti nang·na gong 11.28-kode free man·aigenok mo. Da·ode na·songba ia free-ko indake free-ko ra·aibone, iano tangka gongsaba na·a bon·atna gita nangjawa. Na·song ia ka·marangko nikenga, na·song iarangko invest ka·abe kamina gita man·gen. Indiba na·song iarangko invest ka·engo na·song an·tangtangni risk-o ka·na gita nanggen. Na·songko invest ka·bo ineba agancha, ka·nambe ineba agancha mo. Unigimin anga an·tangde invest ka·jaenga, haida application ro·debaijajokode tangka loss ong·ona sokgen. Unigimin na·songba man·a dipade invest ka·gija, iarangko free-ko ra·emina aro an·tangni ripengskarangna share ka·e kamaibo, uno na·a tangka gongsaba bon·atna gita nangjawa mo. Da·ode na·song mine-gipana re·babo. Mine-gipana re·bagenchimode na·a plan purchase ka·baksana na·song salanti ia gong 6 gong 6-ko nikenga, iako na·song sikdepe aro dingtangmancha man·kugen. Iandake receive dakbo, receive dako nang·na uno balance barigen. Da·ode iano salanti gong 6 man·gipaming aro nang·ni plan purchase ka·gipa baita, gong 11 mingde baita. 17 ba mo. 17, 17-koni na·song salanti free man·gen ne, salanti 17, 17 free man·gen. Aro 17 free man·an baksana na·song an·tangtangni ripengskarangna share ka·pretenge kamina gitaba man·gen. Na·a an·tangni ripengskarangna share ka·nade ia share ingipa nikenga. Iano sikdepe na·song an·tangni link-ko gipinna share ka·na gita man·gen. Iano sikdepe na·song nikna gita man·enga copy ineba, ia copy ka·emina iako copy ka·jokode na·a jekdeba Facebook, WhatsApp, Telegram jekdeba na·a page ka·e share ka·bo. Je mande nang·ni link watatbo join ka·achim sakbriniko na·song gong 8 gong 8 ka·e man·gen, sakgni ong·ode 16. Ian dake mo, badita sakna na·a nang·ni link-ko share ka·a, badita sak nang·ni link-o join ka·giparang gnangchim, uakde na·a profit ong·gen, na·a man·a dipet an·tangni ripengskarangna share ka·petengabo, jensalo balance ong·gen, nang·ni bank account-o withdraw ka·na gita man·a gita mo. Da·ode na·song ianoniko balance chu·onggiminko na·a withdraw ka·nade, ia balance-to komibioba 300 ong·na nanggen, ia 300 ong·joko nang·ni bank account-ona na·a withdraw ka·na gita man·gen. Na·a withdraw ka·na skang nang·ni bank account-ko gapatna gita nanggen, nang·ni bank account-ko gapatnade ia bank ingipa iano sikdepe nang·ni bank account-ko gapatbo. Bank-o sikdepatani ja·mano nang·ni bank account-rangko ian gapatbo, union body na·a sani bank passbook-ona withdraw ka·gen, mandeni bimingko gapatbo, iano bank account number-ko, iano bank-ni IFSC number-ko gimik gapatani ja·mano ia save ka·bo, nang·ni bank account add ong·aigen, na·a withdraw ka·na gita man·aigenok. Aro na·song ia apps-ko download ka·na sikgenchimode ka·mao nikenga, download ingipa iako sikdepe na·song ia apps-ko download ka·na gita man·gen. Aro na·a maiba problem donggenchimode customer care-ko nanggenchimode iarang gita na·song customer service-ko man·gen. Ne. Da·ode na·song ia free man·gipa application-de na·song iako ro·otebaigen ine chanchinabe iade ro·otebaijawa, batbegipa sal 16, 17 ba 15 uarangnasan mo. Na·song man·a dipade an·tangtangni ripengskarangna share ka·bo, na·a ianoniko withdraw ka·rangna gitara sal 8 ba sal 12 gisepo na·song withdraw ka·rangna gita joton ka·terebo, unode na·song withdraw man·rigen. Haida na·a ia application launch ong·oni ro·otani ja·mano sal 20-rangni ja·mano withdraw ka·genchimode withdraw napjawa. Unigimin na·song badia application gital, badia application gitcham uako check ka·esa na·song register ka·bo, ne. Na·song gitalrang mitemo register ka·na gita nanggen. Unigimin ia application-ode indikerangsan dakna nangaia, na·simangna details gimikko agan man·ajok, unigimin na·simang register ka·na sikgenchimode video-ni description-o register ka·ani link-ko on·atenga, na·simang register ka·e an·tangtangni ripengskarangna share ka·pretenge, jensalo balance ong·gen, nang·ni bank account-ona withdraw ka·bo, free, tangka gongsaba na·a nangjawa mo. Na·song ia application-niko withdraw proof nisona sikgenchimode angni Telegram channel na·song join ka·bo, skang niksona gita man·gen, aro Telegram jakkalgijagiparangna WhatsApp group kuliaha, WhatsApp group-o na·song join ka·bo, na·song skang skang man·sogen mo. Da·alni video-de De iarangsan, na·simang video-ko namnikgenchimode video-ko like ka·na gita gualnabe, na·song re·bagipa video-ko niangskana gita man·gen, na·simangni somoiba sakantikon mitela.